Mae'n, a chroeso i'r ysgol ddigidol. Nawr, yn y wers yma, i ni'n mynd i fod yn dysgu fel i ddefnyddio J2code visual trwy J2E mwyn creu gêm, bat a phêl syml fel hyn. Mae J2code visual o fewn Just Too Easy yn adnodd ardderchog sydd ar gael i ni. Mae llawer gwell gyda fi ddefnyddio J2code i rhywbeth fel Scratch, oherwydd mae'r disgyblion yn gallu arbed i gwaith a'i prosiectau codio i fewn i'w fy ffeiliau ar Just Too Easy mor hawdd heb orfod creu cyfrif ar gyfer Scratch ac yn y blaen. Os ych chi'n mwynhau y weithgaredd yma, yna dwi'n siŵr y fyddwch chi'n dwlu ar becyn codio 1 yr ysgol ddigidol. Mae becyn codio 1 yr ysgol ddigidol yn cynnwys 2 weithgaredd gynhwysfawr gyda dros awr a hanner o wersi fideo sy'n arwain y disgyblion cam wrth gam mwyn creu 2 gêm arcade o'r 80au. Mae yn lot fawr o hwyl. Nawr, os hoffech chi gael mynediad i wers gynta becyn codio 1 yn rhad ac am ddim, dyna gyd sy'n eisiau chi wneud yw clicio ar y ddolen dan y fideo neu ymweld â'r URL sydd ar waelod y sgrin nawr. Ac yna byddwch chi'n cael mynediad i fewn i becyn codio 1 ble byddwch chi'n gallu defnyddio'r wers fideo gynta a cael pip bach rownd i weld beth arall sy'n gael yna. Reit te, dewch i ni gael clatio bant ar y gêm bat a phêl yma. Ar dudalen J2 Launch, cliciwch ar y botwm sy'n dweud J2code ac yna byddwch chi'n cyrraedd tudalen gartref J2code. Ar dudalen yma, cliciwch ar Visual, sef y botwm gwyrdd golau. A dyma'r prosiect wedi llwytho. Nawr, peth cyntaf sy'n angen i chi wneud yw sicrhau bod chi ar lefel 2 o ran y cod. Nawr, chi'n gweld beth sy'n digwydd wrth bod fi newid o lefel 1 i lefel 2, mae mwy o ddewisiadau yn ymddangos. A bydd angen lefel 2 yn chi ar gyfer y prosiect bach yma i ni wneud heddi. Y peth cyntaf sy'n eisiau ni wneud yw newid y penguin yma am bêl. Felly, mwyn newid ymddangosiad y nodiant graffig yma, cliciwch ar y tab gyda'r penguin arno fe, ac yna cliciwch ar y botwm sy'n dangos penguin gydag arwydd adio, arwydd plus. Yn y ffenest sy'n ymddangos, i ni'n mynd i chwilio'r we, felly cliciwch ar chwilio'r we, a mewn fan hyn, chwiliwch am y term Saesneg tennis ball. Yna, dewiswch un o'r lluniau sy'n dangos phêl yn unig. Dyn ni ddim yn moyn gweld y bat, y rhaged yn yr achos yma. A clicio wedyn ar y botwm sy'n dweud iawn ar waelod y ffenest. A nawr, bydd y penguin yn cyfnewid am bêl dennis. Grid. Nawr, dewch ni gael ychwanegu cefndir i'r gêm. Felly, mwyn gwneud hynny, i ni'n mynd i glicio ar y botwm plus yma drws nesaf i'r tab nodiant graffig 1. Yn clicio ar hwnna ac yn symud i'r tab gwisgoedd. Clicio ar y botwm eto y penguin gyda'r plus. A'r tro yma, ni'n mynd i ddefnyddio cefndir o'r llyfrgell. Felly sgroliwch lawr ac ar waelod y categoriau fe welwch chi cefndiroedd. Yn clicio ar hwnna a dwi jyst yn mynd i ddewis hwn yr awyr las gyda'r cymylau gwyn ac yna clicio iawn. Dyna ni, a nawr ni'n gweld y bêl ar y cefndir. Nawr, mae angen i ni labelu'r rhain. Felly, cliciwch ar nodiant graffig 1, sef y bêl, a ni'n mynd i ailenwi hwnna i phêl. Felly, newid y testun mewn hyn. Phêl, clicio ar iawn, ac yna ni'n mynd i newid y nodiant graffig 2 yma, clicio arno fe, clicio ar y gwymplen, ailenwi, a dwi'n mynd i alw hwn yn cefndir. Clicio ar iawn. Iawn te, dewch i ni gael dechrau codio. Symudwch yn ôl i y bêl, felly clicio ar tab phêl fan hyn, a i ni yn mynd i glicio ar y tab cod. Dewch i ni gael y bêl i fawnsio yn gynta. Mwyn gwneud hynny, cliciwch ar y llyfrgell cod cyntaf ar dop y restr sy'n dweud symudol, ac yna fe welwch chi y 5 lawr yw symud ymlaen wrth gant bawnsio os yw ar yr ymyl. Cliciwch ar hwnna mwyn i ychwanegu fe i'r dudalen sgriptio, sef yr ardal fawr wen yma ar ochr dde y sgrin. Nawr, os dwi'n clicio i chwarae'r gêm nawr, mae'r bêl yn mynd i symud unwaith ac yna stopio. Oherwydd, dim ond unwaith i ni wedi gofyn i'r bêl
i symud. Felly os ych chi moyn i'r bêl i symud drwy'r amser, mae angen i ni roi y darn yma o cod o fewn ddolen, loop, sy'n mynd i ailadrodd a gofyn i'r bêl i symud ymlaen a bwnsio os yw ar yr ymyl drosto a drosto. Nawr mae'r dolenni yna'n dod o dan deulu cod rheoli. Felly cliciwch ar reoli ac fe welwch chi fan hyn am beth gwneud. Felly dwi'n clicio ar hwnna. Nawr, be dwi eisiau gwneud nawr yw symud y bloc yma o cod. Felly dwi'n cydio, clicio ar y bloc glas yma, llusgo fe a fydd e'n ffito. Chi'n gweld hwnna? Mae'n tywynnu yn oren yn dangos bod fi'n gallu ffito'r bloc yna o fewn y bloc arall. Nawr te, dewch i ni gael trial chwarae'r gêm eto. Felly dwi'n mynd i glicio ar y botwm yma i fynd i sgrin lawn, clicio ar y botwm chwarae fan hyn. Iawn, mae'n symud. Ond fi'n siŵr bod chi'n cytuno bod yr animeiddiad yn eitha garw. Mae'n neidio tipyn. Dyw e ddim yn esmwyth iawn. Felly mwyn gwneud e'n fwy esmwyth, gallwn ni ofyn i'r bêl i symud gyda cham yn llai. Felly yn hytrach na symud gyda cham sydd yn 100 o faint, i ni'n mynd i symud gyda cham bach, felly rhywbeth fel 50, hanner y seis. Nawr os dwi'n clicio chwarae, mae'r animeiddiad ychydig yn well, ond wrth gwrs mae'r bêl nawr yn symud yn yr afach achos bod e'n cymryd cam yn llai. Felly mwyn gwella hynny, beth allwch chi wneud yw symud y togl yma i'r dde. Gweld, dwi wedi symud y togl yma i'r dde, a nawr mae'r gêm yn chwarae'n fwy cyflym, mae'r animeiddiad yn gweithio tipyn yn well. Iawn, dewch ni stopio'r gêm gan glicio ar y botwm stop, a mae'n amser i ni nawr i ychwanegu'r bat, y rhaged. Gobeithio bod chi'n mwynhau weithgaredd mor belled. Os ydych chi, yna beth am wasgu y botwm hoffi o dan y fideo yma ar YouTube, a beth am dan ysgrifo hefyd i sianel YouTube yr Ysgol Ddigidol, neu athrawon beth am ddilyn y dudalen Ysgol Ddigidol ar Facebook efalle. Iawn te, nôl â ni i'r codio. Dwi'n siŵr chi'n cofio, ond mwyn ychwanegu cymeriad newydd, dwi'n mynd i glicio ar y botwm plus yma ar y top. Dwi'n mynd i chwilio'r we eto am y ddelwedd yma, felly dwi'n mynd i glicio ar y pengwyn bach, clicio ar y pengwyn gyda'r plus, a fan hyn eto nawr dwi'n mynd i fynd i chwilio'r we. Nawr, be dwi'n mynd i chwilio amdano yw arwydd tynnu ffwrdd, minus. Achos mae hwnna'n mynd i edrych fel y math o paddle dwi eisiau. Edrychwch trwy'r rhain, gallwch chi sgrolio lawr a chwilio am rhagor, ond fy hoff un i o'r rhain yw hwn draw fan hyn ar yr ochr dde. Felly dwi'n mynd i glicio ar hwnna, ac yna clicio iawn. Mae hwnna nawr wedi cael ei ychwanegu i'r sgrin hefyd. Dwi'n mynd i lusgo hwnna gyda'r llygoden, clic, a llusgo hwnna lawr i waelod y sgrin. Iawn te, dewch ni gael rhoi cod i'r bat. Dewch ni gael enwi fe'n gyntaf, gweud y gwir. Clicio ail enwi, a ni'n mynd i alw hwn yn bat. Symudwch draw i tab cod y bat, ac yn y gêm yma mae'r bat yn mynd i ddilyn saith y llygoden, y mouse pointer. Felly te ble chi'n symud saith y llygoden, mae'r bat yn mynd i ddilyn e. Felly mwyn gwneud hynny, mae eisiau chi eto i fynd i'r teulu cod symudol. Fe welwch chi, tua hanner ffordd lawr y restr, floc cod sy'n dweud yn mynd at saith y lygoden. Felly dwi'n ychwanegu hwnna i'r bwrdd sgriptio. Nawr chi'n sylwi, dyn ni ddim yn gweld cod y bêl fan hyn, oherwydd i ni yn codio i'r bat. Mae cod y bêl fan hyn, nag yw e. Felly newch yn siŵr pan ych chi'n codio eich bod chi'n gwybod i bwy chi'n rhoi y cod yma. Ni wedi wneud cod y bêl, sef hwn, a ni nawr yn wneud cod y bat, sef hwn. Dewch ni gael trial hwn. Nawr, chi'n gweld, mae'r bat wedi symud o'r gwaelod lan i fan hyn, oherwydd dyna ble oedd saith y llygoden pan nes i glicio i ddechrau'r gêm. Ond dyw e ddim yn dilyn bellach, a mae hwnna wrth gwrs am union yr un reswm a pam oedd yn cod greiddiol ni'r bêl ddim yn gweithio, mae angen i hwn i fod o fewn ddolen, loop am beth hefyd. Felly mewn â ni i deulu cod reoli, cydio yn y ddolen am beth, ac yna unwaith to, ni moyn rhoi y cod glas tu fewn i'r ddolen.
Iawn te, dewch i ni gael trial y gêm. Iawn, fel welwn ni, mae'r bêl yn bwnsio, mae'r bat yn dilyn 7 o llygoden, ond wrth gwrs, does dim byd o gwbl yn digwydd pan maen nhw'n cyffwrdd â'i gilydd. Felly, dewch i ni gael rhoi'r cod yna, ac yna bydd yn gêm ni ar ben. Ni'n mynd i roi'r cod yma i'r bêl, felly cliciwch ar tab y bêl, a dyma ni fan hyn yn gweld cod y bêl. Nawr te, beth i ni'n mynd i wneud yw, os mae'r bêl yn cyffwrdd ar bat, mae'r bêl yn mynd i newid cyfeiriad, dewis cyfeiriad gwahanol. A mae'r cyfeiriad yna'n gorfod bod rhywle o fewn yr ystod o draw fel hyn, holl ffordd rownd i draw fel hyn. Dyn ni ddim yn moyn bod e'n bosib bod y bêl yn gallu newid cyfeiriad mwyn mynd trwy y bat. Felly ni moyn bod e'n mynd i ffwrdd wrth y bat. Dewch i ni gael rhoi ychydig o god newydd mewn yn hyn. Y bloc cyntaf ni moyn defnyddio yw cyffwrdd ar bat. Felly agorwch lyfrgell cod sy'n hwyro a cliciwch ar yn cyffwrdd 7 o lygoden a newidiwch hwnna o 7 o lygoden i bat. Os mae'r bêl yn cyffwrdd ar bat, beth ni moyn iddo fe wneud? Wel, ni moyn iddo fe i ddewis cyfeiriad newydd. Felly mae cyfeiriad yn dod o dan lyfrgell cod symudol. A dewiswch y trydydd bloc fyna newid cyfeiriad i 0. Dewch o hwnna mewn hyn. Nawr, 0 yw syth ymlaen. Felly, dyn ni ddim yn moyn bod e'n newid cyfeiriad i syth ymlaen, achos dyna'r cyfeiriad mae'n symud ynddo fe yn barod. Felly, llusgwch y bloc gwyrdd yma i'r bin sbwriel ar waelod y sgrin. A ni yn mynd i ddewis bloc gwyrdd arall yn ei lefe ar gyfer dewis cyfeiriad ar hap. Nawr, mae'r bloc gwyrdd o dan y teulu cod gwyrdd gweithredwyr. Nawr te, dyw'r teulu gweithredwyr ar hyn o bryd ddim yn dangos y bloc cod dwi eisiau. Felly, mae eisiau i chi i newid draw i lefel 3. Cofiwch ar ddechrau y fideo, wnaethon ni osod hwn i lefel 2. Mae eisiau chi nawr i glicio ar y cwimplen a symud i lefel 3, sy'n dangos hyd yn oed fwy o lyfrgelloedd cod, ond nawr o dan deulu gweithredwyr, chi'n gweld mae llwyth fwy o ddewis. Lawr yn agos i waelod rhestr gweithredwyr, fe welwch chi y bloc yma, cyfanrif ar hap o 1 i 100. Llusgwch hwnna mewn. Nawr te, beth ni'n mynd i wneud yw cysylltu hwn i'r bloc glas tywyll. Chi'n gweld mae'n gweithio fel darn jigsaw. A'r onglau sydd eisiau nhw chi fan hyn yw -80 i 80. Nawr mae angen rhyw fath o bloc yno ni i gysylltu'r ddoi yma. Os mae'r bêl yn cyffwrdd ar bat, yna mae'r bêl yn mynd i newid cyfeiriad i gyfeiriad ar hap rhwng -80 i 80. Felly mae hwn eto yn mynd i ddod o dan reoli. Ac fe welwch chi floc arbennig fan hyn gyda seren arni. Dewch mewn ar bloc yna. A chi'n gweld nawr i ni'n gallu cysylltu yr blociau yma i'r bloc arbennig yma. Dewch i ni gael dechrau gyda cyffwrdd ar bat. Hwna mynd yn sôn fan hyn i'r darn jigsaw. Ac yna, newid cyfeiriad a mynd i fynd mewn tu fewn i'r cylch. Nawr, i ni'n mynd i roi y cylch yma, os cyffwrdd bat newid cyfeiriad, i fewn i'r cylch am byth, o dan y bloc symud ymlaen. Felly nawr mae'r bêl yn mynd i symud ymlaen, a bwnsio os mae'n rymyl, ac os mae'n cyffwrdd y bat, mae'n mynd i newid cyfeiriad. A mae'n mynd i wneud drysto, a drysto, a drysto, a drysto am byth. Dewch i ni gael trial yna. Dyma'r bêl yn bwnsio, a nawr dyma'r bat yn dod, a dyna'r bêl wedi dewis cyfeiriad gwahanol. A dyma'r bat yn dod. A dyna ni. I chi wedi llwyddo i greu y gêm syml bat a phêl. Iawn, dyna ni llongyfarchiadau i chi wedi cwblhau y gêm bat a phêl yma. A chi sydd wedi creu y cod yna i gyd ar ben eich hunain. Nawr cofiwch, os chi wedi mwynhau hwn, byddwch chi yn dwlu ar becyn Codio 1, ac os chi moyn sampl, y wers gyntaf yn rhad ac am ddim, na gyd sy'n rhaid chi wneud yw clicio'r ddolen o dan y fideo neu dilyn y URL sydd ar waelod y sgrin nawr. Iawn, diolch yn fawr i chi am ddilyn, a welai chi yn y fideo nesaf.